Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, omuso dödöda falukha ita ba Advent si öfa, ba da ta'angerönusi daroma li Lowalangi si tobali börö huhuo ba minggu Advent si öfa andre. Tehalö ia moroi ba zura Roma, faza 1 ngawua 1 irugi 7, imane taroma li Lowalangi. Faulo zanura da'e, enoni Keriso Yesu, nikaoni sinenge, nituyu, ba wangombakha Turia Somuso Dödö andrö khö Lowalangi. Nifabu'unia föna ba zama'ele'ö andrö khönia ba zura ni'amoni'ö. Turia nononia andrö, ma'uwu Dawido ba nga'ötö niha. Nifataro Ono Lowalangi, nibe'e fa'abölö, dali Geheha Ni'amoni'ö. Moroi ba wemaoso moroi ba ngai zi mate, Yesu Keriso, So'aya ya'ita, khönia no tatema wa'ebua dödö, awö halöŵö zinenge, ba wanga'asogö folo'ö famati andrö ba niha fefu, ba wangebua'ö töinia andrö. Ba zi te'u'u göi ami nikaoni Yesu Keriso. Ba ni'omasi'ö Lowalangi andrö fefu, nikaoni andrö, ni'amoni'ö, si so ba Roma. Ya falukha ami wa'ebua dödö ba fa'ohahau dödö khö Namada Lowalangi, ba khö Zo'aya ya'ita, Yesu Keriso. Irugi da'ö daroma li Lowalangi, tahonogö dödöda. He Tua Yesu, be'e khöma wa'ahono dödö, ba wamondrondrongo ba ba wo'angerönusi taroma limö. Fahaö ndra'aga da mafondrondrongo daroma limö. Yaduhu. Ama ina ba talifusö, omuso dödöda me no tarugi Advent si öfa. Inötö wa'owua-wua dödö, inötö wa'omuso dödö, inötö ba wama'anöda ya'ita, ba wamaondragö si tumbu andrö ya'ia Zo'aya Yesu Keriso. Fama'anö safuria da'a sa. Minggu si öfa Advent andre, fama'anö safuria hana, me ba minggu fönada sa'ae dania, owua-wua dödöda ba wamaondragö Natal. Andrö ira ama ira ina, moroi ba studio mini Helemo Ministry, ma'owai ira ama ira ina, ya'ahowu adife, salam holistik. Ba daroma li Lowalangi si no tabaso andre, ba ube'e si tobali töinia, si tobali ni'angerönusida da'ö no tatema. No tatema. Asese labe'e töi niha da'a. No tatema. Fehede no tatema andre, ya'ia da'ö sindruhunia börö wamati wa'aro dödö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, wa no tatema mbuala fa'ahakhö dödö andrö. Da'ö ni'ombakha'ö Waulo, da'ö nifatunö Waulo ba mbanua Roma, wa no tatema mbuala fa'ahakhö dödö. Hadia nifatunönia ba da'ö? Wa sindruhunia fe'amöi Zo'aya Yesu Keriso, ya'ia ba wangomasi'ö si sagörö ulidanö, ba zi te'u'u göi niha ba mbanua Roma, termasuk salah satunia. Ya'ira si so ba danö Roma, ni'omasi'ö Lowalangi, nihakhösi tödö Lowalangi. Da'ö iŵa'ö khöra Faulo, no tatema. Ira ama ira ina, na tahaogö ta'osisi'ö daroma li andre, ba aboto ba dödöda haniha Waulo andre. Na tabaso ba daroma li andre, ba ta'ila wa so dombua döi ma zi tobali julukan, ma zi tobali gelar Waulo ba daroma li andre, ya'ia da'ö si sambua da'ö enoni. Ba si sambua da'ö sinenge. I'ombakha'ö Faulo ba da'e aboto ba dödönia wa ya'ia andre nikaoni ia, artinya dia dipanggil untuk menjadi rasul, ba wa'atobali sinenge. Aboto ba dödönia wa ya'ia ba mböröta tenga sinenge ia. Hana? Börö me tenga si fao khö Yesu ia. Malah hadia zalua, solohi-lohi samati khö Keriso ia. Ba hiza ira ama ira ina, ba walukhasatania khö Zo'aya Yesu Keriso Waulo, Aboto ba dödönia ba da'ö wa duhu-duhu Yesu Keriso andre, heŵa'ae lö si falukha ira, lö falukha ira selama Yesu Keriso melayani, Waulo ba da'ö göi sedang barö wamaha'ö so ia khö gurunia Gamalieli. Ba irongo duria Yesu Keriso andre, dan sangat mengganggu ba zi no aboto ba dödönia ba zi no ifati, me ya'ia göi niha Heberai, niha Ibrani. Irege hadia zalua ira ama ira ina? Lö fatema tödönia, irege fao ia, möi ia ba wolohi, ba wondra'u niha Keriso. Niha samati khö Keriso. Bahkan me tetebu kara Zitefano, so ia ba da'ö. So Waulo ba da'ö. Töinia me luo da'ö nasa Saulo. Ya'ia andre niha sa si no aro tödö ba goroisa, no a'oi i'ila goroisa, ba irege börö me zi no i'ila da'ö, makanya hadia nifaluania, dia menjadi seorang yang sangat keras ba mempertahankan oroisa. Me fabö'ö moroi ba zi no aro ba dödönia, andrö wa niha si fabö'ö khönia, hadia nifaluania, igohi, ira'u, iböbözi, ba irege hadia zalua oya zi mate. Ba wa'ahakhö dödö Lowalangi, ba wa'ebua dödö Lowalangi khö Waulo, ikaoni ia Lowalangi, iforoma'ö ia So'aya Yesu Keriso khönia. Irege aboto ba dödönia ba da'ö, haniha Keriso andrö. Na da'ö me ifaohe zurania ba mbanua Roma andre, i'ombakha'ö ia, wa ya'ia andre enoni ba sinenge Yesu. Berarti manofu dödö dahana wa i'ombakha'ö ia Faulo andre. Börö me niha Keriso ba Roma andre, tenga ma jemaat Kristen di Roma, tenga nibentuk Waulo. Heŵa'ae tenga nifasindronia jemaat ba Roma, tetapi sebagai enoni Lowalangi ia, sinenge Yesu ia, aboto ba dödönia wa samati andre ha sambua. Andrö wa lö i'alawösi, ifa'ohe'ö zurania ba niha Keriso si so ba Roma, ena'ö göi aro dödöra ba wamati. Ena'ö aro dödöra khö Yesu Keriso. Ena'ö lö mangiwa dödöra. Da'ö wa imane si tobali tuho daroma li andre, no tatema. No tatema, hadia zi no tatema? Mbuala fa'ahakhö dödö. Mbuala fa'ebua dödö khö Lowalangi. Ira ama ira ina, ba da'e ibe'e duma-duma ia Faulo. I'ombakha'ö hewisa wa'aurinia Faulo, wa ya'ia andre samösa wa enoni. Enoni, na ba li Yunani ia, doulos. Ba bahasa Indonesia ia hamba. Enoni. Bahkan sawuyu, da'ö zi fagölö-gölö ia khöda ba bahasa daerah Nias. Sawuyu andre, enoni andre, samösa ia zi lö hadöi okhöta, atau dia tidak punya hak apa-apa. Fa'aurinia, hewisa manö wamatörö zokhö ya'ia. Jadi aboto ba dödö Waulo wa ya'ia andre samösa si lö fa'abölö, seorang hamba yang tidak punya apa-apa. Ba hiza, no ikaoni ia So'aya Yesu Keriso. Ifatenge ia tobali sinenge. Ya kan? Sinenge ba we'amöi ba wanuriaigö Duria Somuso Dödö andrö. Hadia Duria Somuso Dödö andrö, ira ama ira ina? Ya'ia wa no möi Yesu Keriso tou ba gulidanö. No möi Yesu Keriso tou ba gulidanö. Ba wolohe fa'omuso dödö, ba wolohe fa'ebua dödö, hadia da'ö? Wa no i'efa'ö niha moroi ba huku horö. No i'efa'ö niha moroi ba huku horö. Ira ama ira ina, aboto ba dödöda ba daroma li Lowalangi andre, i'ombakha'ö sibai khöda hewisa Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba we'amöinia tou ba gulidanö, i'ombakha'ö wa ya'ia ba we'amöi ba wanuriaigö turia wa'omuso dödö andrö. Ituriaigö wa no te'efa'ö niha moroi ba huku horö. Ituriaigö wa falukha wa'omuso dödö. Ituriaigö wa no te'efa'ö ita moroi ba huku horö. Ira ama ira ina, me samuza ma'ökhö me la'ohe dödö Yesu me möi ia ba nahia ba wangandrö ba wa'owulo, ba labe'e khönia mbuku sura Yesaya, ba ibaso ba da'ö. Ba da'ö i'ombakha'ö, ibotokhi ba dödö wa Eheha Lowalangi so khönia, ba wanuriaigö turia somuso dödö ba niha, ba wanuriaigö döfi omasi'ö ba niha, ba wanuriaigö turia fangefa ba niha. Ba imane, "Ma'ökhö andre no alua daroma li andrö." Ira ama ira ina, hadia zalua? Lö latema'ö niha gulidanö. Imane ba da'ö ba zura Luka faza 4, ngawua si 18, imane, "No so khögu Geheha Zo'aya. Me no ibayöini ndra'o, no ifatenge ndra'o ba wangombakha turia somuso dödö andrö ba zi numana." Turia somuso dödö ba zi numana. Ba wanuriaigö fangefa ba nikuru, awö wangila ba niha sagau'a, ba wamolala nifakao, ba wangefa, ba wanuriaigö döfi omasi andrö khö Zo'aya. Da'ö ni'ohe Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba da'ö niŵa'ö Waulo wa no i'amualagö khöda da'ö. Tenga ha ba niha Yehuda. Irugi ita, irugi danö niha andre, irugi ita ma'ökhö wa no tatema mbuala fa'ebua dödö andrö moroi khö Zo'aya Yesu Keriso. Ba da ta'ila hewisa wa'omasi Lowalangi, lö ifaigi ita börö horöda. I'omasi'ö ita, i'ebua'ö dödönia khöda, ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Da'ö wa ifa'ohe'ö zurania Faulo andre, ena'ö aro dödö niha Keriso si so ba danö Roma, aro dödöra, wa ya'ira göi mo'urakha ira ba wa'auri si lö aetu andrö. Irege, ibe'e dumaduma ia göi Faulo, ya'ia da'ö wa so khönia wamalalini era'era. Na ba mböröta wa'aurinia solohi-lohi niha Keriso, solohi-lohi samati, ba ba zafuri hadia nifaluania. Ya'ia da'ö ira ama ira ina. Fa'aurinia, ifalalini gera'erania, irege tenga Saulo döinia sa'ae. Tobali Faulo. Ada perubahan. Perubahan. Hadia zi no tafalua ba wama'anö ya'ita ba zi öfa Advent andre? Advent sara, Advent si dua, Advent si tölu, ba tarugi Advent si öfa. Inötö ba wama'anö ya'ita, inötöda ba wangehaogöda ya'ita. Ira ama ira ina, hadia no tahaogö? No tobali nahia, no tola tobali nahia Yesu Keriso dödöda andre? Hana börö me iŵa'ö ba zinunö, "Bokai dödöu no so ndra'o." Hadia tola taŵa'ö khönia, "He Yesu, ubokai khömö"? Ira ama ira ina, faduhu dödögu. Ya'ita samati, no tafa'anö ita. Ba zi öfa minggu wa'ara andre. Tafa'anö dödöda, ta'ehaogö dödöda, ta'azökhi wa'aurida. Irege faduhu dödögu. Ya'ita iada'e, no niha si no tebohouni. Töra-töra me ya'ita niha si no manema fa'ebua dödö. Niha si no manema fa'ohahau dödö. Iŵa'ö khöda taroma li Lowalangi. Ya falukha ami wa'ebua dödö ba fa'ohahau dödö ba khö Namada Lowalangi, ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Da'ö gurakhada, da'ö nitemada ira ama ira ina. Ya'ita si no falukha fa'ohahau dödö andrö. Tahonogö dödöda, mangandrö ita. Saohagölö Tua Yesu no öfahaö ndra'aga moroi ba daroma limö. Öbotokhi ba dödöma wa no falukha ndra'aga wa'ohahau dödö. No falukha ndra'aga wa'omuso dödö. Saohagölö Yehowa Lowalangi. Ya tefahowu'ö fefu mbanuamö zamondrongo taroma li andre. Yaduhu. Ira ama ira ina, mawai ita fefu. Ya'ahowu adefe, salam holistik.